Martes de sonidos extraños en inglés. El monstruo de la R se queda dormido en el inglés británico. Cuando una palabra termina en R, no se pronuncia en el inglés británico. Si termina en R, no se pronuncia. Carro, car. Mamá, mother. Profesor, teacher. Pero si la palabra empieza con R, el monstruo se despierta y hace mucho ruido. Y suena la R, y suena la rata, rat. Y suena el conejo, rabbit. Y suena la radio, radio. Pero si tú quieres hablar inglés con acento americano, pronuncia todas las R's y la R suena en el carro, car, y la R suena en mamá, mother, y la R suena en el profesor, teacher. Ahora con acento británico. Y la R no hace ruido en el carro, car. Y la R no hace ruido en mamá, mother. Y la R no hace ruido en el profesor, teacher.